Nay, sabidong mo't day tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Salbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dali tabuok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sakbay na makablaawan dagiti sumaganad. Yuan Ken Jo from Jolens Fernandez. Kastamet kada Rosalinda Del Monte. Regan Fragata. Ken katakay amin as supporters to'y drama tayo nga unay daytan kaka ken anaraar tinamnama. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan anapauluan. Saan ako ngumisam? Dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Saan akon nga umisam? Apay amay. Basta saan akon nga umisam, tatang? Ano ti parikot mo, Saan ak nga rodan nga umisam? Nunay ti parikot mo. O di isaan ka nga umis-isam. Talaga mat? Saan akon nga umisam? Ngam, mabalin mo lang tamot nagkatawa, kasta ka na eh. Masurunak! Manawan, or tumayong tag. Ay, ano nga tati mapaspasamak iti dahi tao. Ay, punay dahi tan kaka. Isu nga minti pagsasaritaan dagiti tarabitab. Ano ti bagbagada kontraken ko ana? Mirdoot ka na o. Di na mo ti makitao. Kasano ka no ang nagbalin nga opisyal ti barangay? Kasta ti bagbagada. Kauan. Agpaisumot nga men. Amirdoot ti anak talakay. Oray siyak. Diyak kayat ti tao amirdoot. Iso ang maawatak dagiti tarabitab. Anya? Isu dati ayo namon no kumplotam. Saan mo't akasta nga maawatak ti riknada? Ta pudno mat ti warwaragawag da. Inupunaw kas kinunam awan nga ron at ti parikaut. Nilaang amay ti parikaut. Ay unay daytan kaka. No asino nga minti imalalaan na iti kinasuplada wano kinabirdoot. Idinto ta nakaragrag sakak mat a tao. Apaya kasta ti panagsasaom kan panagkitam kanyak bakit? Normal mat ti panangkitak ken kalakay. Sabalin samot ti atapem iti panangkitak ken ka. Ay, managatap tamatam lakay. Dagita aggalad ti tinawid ni ami ken ka. Anya, no nagsaya at katao. Ay, unay daytan kaka. Itata nalami isti ulom anak. Namagak man no apayakas ti kunam kanyak. Asaan mo na kaya ti umisam?
Nabannugan tingiwat ko ngo misisem iti mano abulbulan kentawan gapulang iti panagbalin ko akagawad wenno public servant tatang. Makabannog ayamat ti umisam. Pirmi tatang. Agasemmet takanayon ang nakalukat tingiwat ko no magmagnak di ta kalsada aging ga iti barangay. Tapno makunalaeng si iisumak akanayon. Anya launa yan nga itis isumak. Oray kumaa, no makapaisem mo tila nga dagita tattao. Nenay. Saan mo? Ta makapadulok. Amang ano, agoy uyawan dagiti matam anak. Saan mo, tatang? Ibagbagak laeng ti obserbasyon ko kadagita tattao. Ay, ada madilaw mo kadakwada. Idinto ta adamot madilaw dakin ka. Diyos kay, agdidinlilaw kayon nakalas, muna neta. Anya, kasta ti kunana? Wain bakay, makabannog ka no, ti umisam. Umisem laeng mabannog ki dain. Naglaka ti umisem, kun nagsayaat ti umisem. No sika, naglaka kang nagsayaat, bakit? Agduduma mo tirik na kan style. Individual differences ako na dit English. Saan ngagpapada ti tao? Talaga mo't, asaan ngagpapada ti tao, ngamrumbeng laeng sursurwan dagiti banag anaimbag pare ti tao. May saan naimbag agalag ti umisem. Kituan Mike. Numerdoot ka, awan mangayatken ka, liklikan da ka. Amok na ita. Ngam ko namot ni amay anabanugay. Taam-amang pa'y kano anakaisam. Sala umisem mat, no da ka sa una. Alagan mat, nga umisisam nga mapan iti CR. Unay daytan bakal. Idi pa nagkakampanya kat naggayad kat naglawa tingiwat na nga isam. Isu nga raw anabannugan. Isu asar dengan da kumamutan, asar saritaan. Idi nalpasan ti pa nagpipili na bannugan. Kasta ka din, ana? Ay, awan na no kasta. Ad-addan aguraan na giti tao. Dagita mo, tila madildilaw da. Normal da itanana. Iso agbalin ka kagawad, public servant, masapula nasayat ka. Masapula naisem kalata. Apay beauty pageant akong di isem, kaskada akong di payapay. Kaslakas dyan Unay daytan, akinamanagin ko na. Ay, no, di yung kahit agbalin na kasta, saan niya tapugan ti politika, nana? Saan aron mga tapugan ni ami ti politika? Ngamin, mabannog no umisam. Ay, unay daytan kaka. Apay dagita at tao, tawan maaramidan da itibiyag. Apay aya. Siyak manan ti chis-chismisan da. Sikat ka may anak. Sa anak mo't nga artista? Bak mo pa'y nga ron ti artista. Nasiksikat ka pa nga misuda. Taado ti fans mo di ti barangay mang tap-tapik ka. Mas daawak tatang. Pakibiyangan da amin, makapaluksaw. Nalala. Tapno sardengan da ka na sarsaritaan. Saya atam ida. Isimam ida. Pakitaam ida iti kinaimbag. Apay no kasta taramidot tatang. Adamang sweldo kanyak kadakwada. Awan ti sweldok amang saysayat kadakwada. Iso nga anya agapo nga sumak ida. Ti para kanyak anak ket kwa. Saan da kando kayat na agbalin ka amirdo out. Tangsit, tangig, managtagibassit. Patapwakan da kay ti pustom no kasta ka. Ay kat, padasan dalaang mata. Na, ay,
Saan mon atutupan edata maabak ka, anak? Sakti patyam. Ay, unay na itan. Naisim kan tumanan, iti dato'y masungat na panagpipili, ame. Pagan, ano nga isuman dagita tattao? Ha? Oray man aggiginura kami. Ha? Ay, di mo kaya tas si katipilyin da. Jak pagtatak ko ng tibutos da. Na? Si ka pala ti kagawa da saan nga gragot iti butos. Talaga man. Ngam, idi kat pagragutam launay. Sabali ide, sabali itan. Ay, talaga, sabali ka namin. Sabali ka na talaga. Ay, una detan. Ay, makipindustak. Ite, dahil apa nagpipilay. Ay, matungkalan to tingiwan ni Amay. Talaga, may tumaray. Isam to nga isam na dahil wala sitaan niya. Sakto pa ka na talyawan. Kusilapag to pa iti makapatay ako sila. Ay, siya sa katawa ak ano ang isam-isam daw. Mabay na to Wait, wala na kami Apay day tamada na pagsarsaritaan niyo ni Manin Abe nga anak ko. Ay, bagbagami lang. Sana na saya artistay na. Agisam lang, no da kaya na. Wala lang. Amuyaw. Sanan akayat ti umisem mapulos. Ano ya? Yo, apa ya? Kasta ti sang kay bagana. Saan to ka nun ngumisem pay? Imposible na ka. Di kami mamatay. Uy, saan may apatuloy ka? Badal. Naglabasan ti taw-taway, panagpipili manay. Umisim kanto matngatan amay anak. Uray anya ti ibagbagayo tatang saan akon nga umisem? Anya? Ulitok atap no nalawag. Saan akon nga umisem? Unay daytan kaka. Aslamot lang nakabasulan dayta isim kan ka. Awan daytan kanyak. Ure asino pa apilato ti masabat ko, awan ti isimak. Nya, nakapuot ka niti opisyal ti barangay kasta. Ado, tatang. Saan lasyak? Ado kami. Ay, di na duma ka ti karkarigatan damot ti umisam. Natural na ito ti kagawad mo no opisyal. Masapul nga isem dinalpas nga isem. Ngirse dinalpas ang ngirse. Nga orela masilsilangan na kita nga isem. Syakat saan tatang? Apay kit din ngay nga umisumak iti silang? Agmiso otak ki di iti oray lang Ay, wala na itaan. Anak, ano ti plano matarayan ita panagpipilay? Secret. Awan ti makamu tatang ore asino. Mabalin ayamag. No, agpapili ka, no, kumandidato ka, ay mamanan ti amin Basta awan ti makamu tatang. Sige, makamu ka nga raw. Kita, manda kita sumana udita. No, kasta, isi mamun ida, tapno mabainan da, iti akusasyon dakin ka, kas mirdo out. Imbagak nga rudan asaan akon nga umisang tatang. Ay, unay daytan kaka. Ay, maliwan tayo man ni Amay. Maliwan tayo. Isaw, ti umunamang kablaaw, unumang pansin ka na tayo amin. Sigurado, wanagayat ti isam na. Pero may Ditan, asupal palak. Kalkalay day.
saan nga imisam apulos? Sa ita, kundi isam, ay sumalpalok na naktijablo a babae. Ayun, sakmat na pa'y nugsakan, mapahiya. Hindi yun eh. Isundi lumabas. Wag! Saan tayo man na pagtagtagaryan? Wag! Saan tayo pagtagtagaryan? Sigurado nga isudo mo na ngagsaw. Ay, kung limag tayo arunan, tanay lumabas ay. Hindi. Masilwan mo tisubsub na. Wan nga round! Nakamirdo at alimabas. Yan. Kaslawan nakita na. Kan kaslawan kayat na. Ayaw na mo daytan kaka. Apay nalabsam ka na nananam nga asyang kanda iti nagduma ka baranggayan tayo, anak. Wan tatang, jak ida nagtagaryan apulos. Jak mut iniseman ida. Taing karikmet asaan akon nga umisem. Kasta tinaramid mo. Wan tatang, tiyan mo na siguro kat isemak kan pagtagaryak ida amin. Ha? Uray di ta namutan Unay dayta. Delikado kan intun aldaw ti panagpipili. Nagkunamot tatang. Kastamot at talaga. Dagiti daduma kat nagpamirinda da pa ay. Anya aga po nga ramidok ti kastangay. Pulos mutan Unay daytan kaka. Mas dawakan ka anak. Sigurado maabakan. Iti dati panagpipili, saan may nakita ti isem mo, ami? Wan nga round amay. Itaman la pa nagpipili, apulaos, adi ka imisam. Dahito nga min tipudpud no akinataok, sa anak ama nagisem. Apay nga rod ide napalpalaba sa tawan, ta sana may siratang iwan mo. Wan nga ron. Idi dayta, lola. Naalam amin hindi kaya mo ide. Nagunod mo, nagititat tao. Iswakal pa dayta. Nagpukawan, dagita nga is-isam. Ang mas daawak. Ta awan latan ti isam mo isa. Wan nga ron. Awan ano kasta. Di na kan pagtatakkunan, dagiti ka baranggayam. Wan. Diyak mo't pagtatakkunan ida. Ha? Nene. Unay daytan, kaka? Kunak lang arudan. Sa anak kon nga umisem. Ayan yan. Customer, timakunamay. Awan na pulos, tinamnama mamang pilikan ka. Wan. Apay ang papiliak aya? Ha? Isungarod sa anak ko na kimandidato, tasan kun akayat ti isem nga isem dita. Ha? Nan. Inururay yu gayam ti isem ko. Ayawan na. Kasanupay ang mauray yu day nga isem. Kat sa anak mo tan alimaban. Ay, just ka, ame. Sumulagaya naturad ka na saan nga umisa mapulos. Saan ka ba't kaya mo na limaban? Unay daytan kaka. Papagayam, papili tayo man, wano saan, nakasaysayat no umisem tayo lata, agbalin tayo lata man nakigayam, ta kastat kay tinamarswa, ti agbalin naimbaga parswa, apay diyo kaya ti managisam, ti man nakigayam, kaya tayo amin na ita. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan na napauluan. Saan akong umisem? Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarapay.